Asina ku e radarnan ta trahando, nos tin radar manera bo san sa di pais Aruba, bo tin radarnan di Kustwacht i tur e radarnan aki ta den funshon, pero pa hopi aña bo ta mira ku esaki no ta stroba e hendenan di tòg hasi esfuerso pa yega frontera i nos ta keda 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 bira víktima di esaki. Ta asina ei si ku nos ta oumentando e kantidat di kòntròlnan den tempunan nos dilanti pasobra ku nos sa ku tin sierto risikonan adishonal i nos sa tambe ku bo mester usa otro tipo di teknologia ku por yuda den kapturá i determiná na momento ku e tipo di di ya kon ta bisa personanan òf botonan ke yega yega bo pais. Pero si e radarnan ta den funshon. Mi ken barbá e último mi ken ocho aña mi ken regularmente bo ta mira esaki ta pasa i esei ta Esei ta kal, mi ta kere komparabel ku loke nos a mira e ultimo temponan, e ta e ta keda kasi mesun kos. Pero ta wòrdu de de bo ta bisa diferente hende ta wòrdu agará biniendo pais i hopi bes bo ta mira ku por ta ora ku nan mira ku Kustwacht ta biniendo ku nan ta por ta bandoná sierto produktonan, e produktonan ta yega tambe na nos frontera. Pero e akshonnan ku ta wòrdu hasí i e Determinashon pa bringa ilegalidat na nos frontera ta hopi grandi i esei ta sigui, Kustwacht tambe ta oumentando su servisionan, manera mi a bisa, i esei lo mester na final garantisá ku bo ta redusí mas tantu posibel e e tipo di di akto ilegalnan aki. Bo tin ku tene kuenta si ku ya e ta un negoshi hopi lukrativo i tin hopi demanda pa e tipo di kosnan ilísito i esei lo keda puta un preshon riba riba e parti di hustisia, parti di rechtshandhaving, pero ku nos ta determiná pa keda bringa E bataya aki kontra di esnan ku ta hasi nos, òf al ménos purba di hasi nos teritorionan mas ménos safe.